Сайн байна, би Хяагтын аймагай Алтайн дунда һургуулиин наймадахи ангиин һурагша Женя Цыбижапов. Би мүнөө хамбын мүрысөөндэ арад зоной татадаг элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша Бүхэриг тэмээ һуурай хүсэ модоор дархалаад ерээб. Эгээн түрүүн саарһан дээрэ тэмээнэйнгээ дүрэ зураад, хэмжээгынь абаад, тэдэнээ бэлдэһэн һуурай модон дээрэ табяад зурааб. Тэмээ хэхэдээ һуурай модо харуулаар харуулдаад, стамеска ба тайрагша хоёрые хэрэглээд, үлүү дүтэнүүдынь зайлуулааб. Эгээн түрүүн шухала толгой, хүзүү, үбэр гаргаабди. Ажаллахадаа удаанаар, наринаар зурагайнгаа дүрэ ходо хэрэглээбди. Тиигээд рашпиль хэрэглэхэдэ жэгдэһэнээр тэмээнэйнгээ түхэреэлһэн хэб гаргаабди. Тиигээд наждачный саарһа